بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان. Al-aya. Ayat ibár cáne nuzul óilde, ebtedai Islamor age, zomana Islamor age, duwá Arob kobilar mazé, Arobor duwá hándanor dormiyanor mazé zong óito. Yárfore dini dhákottú becá-becí manúic ókkol kotolakotoli goríto dini dhákottú. Dini dhákor ek dháir maincé ar ek dháiye. Toi becá-becí azad ókkol, yárfore gulam ókkol, maiyafuain, morotfuain, bout kisima manúic ókkol kotol ói giyé goi. Ab zehón din Islam cúru óiye, din Islam cúru ónor baade tará iman ainné, dini kobila musolman ói giyé goi. Dini kobila musolman ónor fore, e dini kobilaye Islam anonor baade nizor moktulor, zin kotol gorí félaiye nizor hándanor bútottu, e kotol gorí félaiye de manúic inor kesas loibolla buli ítara huwáfuwi ókkol cúru gorér. Hotábattára hoór, bahásabasi gorér, kesas loibolla. Ab eggúa kobila zibá niki beci toakotwala asé, dinor mattú honó dhák hámaká toakotwala no né? Tóile ze dhákottú beci toakot asé, hítara hoóde, añára okto foijjonto razi no óiyum, zetún niki añáráttu mari félaiye de, héndilla eggúa azador bodolat mazé taráttu eggúa morot, mani eggúa hur, mani añáráttu eggúa gulam maijjé de íbar bodolat mazé taráttu eggúa azad kiwá foribó, kotol gora foribó. Añáráttu eggúa maiyafua maijjé de íbar bodolat mazé taráttu eggúa morotfua mora foribó. Ettún foijjonto añára ki no óiyum? Razi no óiyum. Héndilla ódile razi óiyum de, en hoitó. Ze dhákottú toakot asé, hé dhákottú. Tóile ítarar cánot mazé Allah taala Kuran Córif ibá nazil goijjé, ayat ibá nazil goijjé. يا أيها الذين آمنوا, ó iman ainno de manúic ókkol, كتب عليكم القصاص, kutiba foroz gorí diya giyé, عليكم tuáñrar uore, القصاص, kesasoré foroz gorí diya giyé tuáñrar uore. Kesasor maana óilo, mane maana lofzi óile, lofzi maana óile mumasalat, yáni ek dhoilla ón. Dini dhákottú ek dhoilla ón. Mani honó dhákottú idda zulum no ón, mani honó dhákottú idda bec kom no ón. Dini dhákottú ek dhoilla ón. Tóile córiyotor mazé kesas hoóde, kotol goróinnawala ar zohóm goróinnawalar, mane ziyán sáza asé, e sázar mazé borabor sorabor ón, ek dhoilla ón. Buzá giyé né no bóiya? Kotol goróinnare ziyán sáza dibó, sáza dibar cót moktul edde kotol goróinnar dini zonor dormiyanor mazé borabor sorabor ón, yíanore hoóde kesas córiyotor mazé. Ab, tóile kesasoré Allar torfóttu foroz gorí diya giyé, الحر بالحر, húrore húror bodolat mazé, azador bodolat mazé azad, yáni azad uggúa zodi kotol goijjé de óile, kateloré dhákottú azad kotol gora zaibó. والعبد بالعبد, gulam kotol goijjé de óile, héttor mazé o dhákottú gulamoré kotol gora zaibó, gulamoré gulam kotol gora zaibó. Gulamor bodolat mazé gulam. والأنثى بالأنثى, héndilla maiyafuaindor bodolat mazé maiyafuaindoré kotol gora zaibó. فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف. فمن, fos uwa manúic, zibá niki عفي له, ze maincólla bóli kessú maf gorí diya giyé, من أخيه, ítar báiyor torfóttu, شيء, kessú cis. فاتباع بالمعروف, fos etteba gora zaibó, بالمعروف, marufor háisiyote, yáni dostor háisiyote. وأداء إليه بإحسان, ar ada gora zaibó, ar ada goríbo إليه, moktulor warisor torof, بإحسان, ehsani toror uore. Ab, eçé añára ekká gorí aró tofsil bábe sai. فمن, fos uwa manúic, yáni uwa katel, عفي له, ze kateloré maf gorí diya giyé kessú, ze kateloré kotol gorónottú maf gorí diya giyé, kateloré kotol gorá nozar, kotol nogoríyoré, yáni diyotot mazé aigiyé goi, diyotot mazé aigiyé goi, diyot mani zibá mal loiyoré, malor babote aigiyé goi, mal lowa zibá asé, íbar mazé aigiyé goi. Kotol gorá nozar ítare, kateloré kotol nogoríyoré diyotot aigiyé goi. عفي له mani yían. فمن, monor maana óilde uite zibá niki katel, kateloré maf gorí diya giyé. من أخيه, hár torfóttu, أخيه, hír morot óilde moktul, moktulor báiyaindor torfóttu, zaré kotól gorí félaiye, wa hítar waresor torfóttu, kateloré zodi kessú maf gorí diya giyé dé óile, شيء mani kessú ciz maf gorí diya giyé dé óile, yáni taré kotól nogoríbo, taré ki goríbo dé, tattú diyot lowa zaibo dé, en hoiyóre zodi katelor waresor torfóttu, moktulor wares, zaré kotól goijjé, e kotól ói giyé dé manúic íbar zodi ziín niki mirasdar asé, mirasor torfóttu zodi diyotot mazé aiyé dé óile, فاتباع بالمعروف, pos etteba goríbo, yáni diya zaibo, maruf háisiyote, dostur háisiyote, dostur motafek diya foribó. Ze kotól goijjé hítattu uitar waresoré, moktulor waresoré. وأداء, ar sáde adai gorí dibo, di félaibo, إليه, har híkka, moktulor waresor híkka, بإحسان, mane, ehsanir toror uore, ehsan ziyán niki asé, mani, bec kom lowa no zaibo, bec lowa no zaibo. Mane, ذلك تخفيف من ربكم, yián sáde, zalikar morja óilde, فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان. Guñça ayat óilde zalikar morja, mucár nilai. Tóile zalikattu icára goijjé dé, hoikká torof, ziyán niki kateloré maf gorí diya giyé, moktulor waresor torfóttu, yián Allar torfóttu ejazot diya giyé dé, yián sáde, تخفيف, yián sáde asan olla buliyóre, asan, yián ekkán asani óiye, halla asani óiye dé, ói katelolla, من ربكم, tuáñrar Robor torfóttu ekkán yián takhfif, yián asan, yián hálka gorí diya giyé. ورحمة, ar sáde rahmot, meherbani. فمن اعتدى بعد ذلك, pos uwa manúic, ze manúic niki, اعتدى, hód tejabuzi goríbo, بعد ذلك, híyar baade, yáni moktulor ze zagattu kotól goijjé manúic, kotól gorí, kotól hái giyé dé, mori giyé dé híbar waresor torfóttu maf gorí donor baade, ehón katelottu diyot loiyé yá, mal loiyé, 100 uñth loiyé misal. Tóile mal lonor baade, فمن اعتدى, uwa manúic zibá niki hód tejabuzi goríbo, mal lonor baade híte abar uitaré kotól gorí félaiye kateloré. Mal loiyé, mal lonor baade foila maf gorí dibo hoiyé, kotól nogoríbo hoiyé, diyot loibo hoiyé, diyot lonor baade abar kotól gorí félaiye. Ibá yián hoódde Allah taala. فمن اعتدى, pos uwa manúic ze manúic niki hód tejabuzi goríbo, بعد ذلك, e faisalar baade. Zalikar mana óilde faisala yián, faisala honnán, kotól nogoríbo, diyot loibo dé, en hoiyóre faisala goijjé dé, faisala yiánor baade, فله عذاب أليم, pos manúic íballa bóli azabe alim óibo, dhoóñr azab óibo. ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون. ولكم, ar sáde tuáñralla bóliyoré, في القصاص, kesasor mazé, yáni mari félaiye dé hítare bodola lonor mazé, kesas lonor mazé, حياة, tuáñralla bóli zindigi asé, يا أولي الألباب, ai akol mon ókkol, لعلكم تتقون, taki tuáñra porhésgar óibolla, basi faribólla. Tóile ere keén hayat asé dé, zodi kesas lodde óile, eggúare zehón tuáñra katel, eggúa kotól goróinna manúic, wala manúicoré zehón tuáñra kotól gorí félaiba, sámne ar honíkiye honíkore kotól nogoríbo. Tóile boóut zonor háyat baccé ki no basé? Tóile onoré Allah taala hoódde, ولكم في القصاص حياة, tuáñra zodi kesas lodde óile, híyanor mazé tuáñralla háyat asé, aró boóut manúicolla háyat basibó, boóut zonor háyat tákibo. Ai akol mon ókkol, ó bafoinna wala manúic ókkol, لعلكم تتقون, taki tuáñra porhésgar boni faribólla. Yáni boóut zon basi tákiyoré kotól nogoríbo, boóut zone kotól gorónottu basi zaibogói, katel nobonibó. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين. كتب عليكم, foroz gorí diya giyé tuáñrar uore, إذا حضر أحدكم الموت, zettót mane niki házir óibo, أحدكم, tuáñrar bútottu honíkiyór hañsé, الموت, mout. Zehón tuáñrar hañsé mout házir óibo, héttor mazé tuáñrar uore foroz gorí diya giyé, ki foroz gorí diya giyé dé? Wasiyotoré foroz gorí diya giyé. إن ترك خيرا الوصية, zodi إن ترك, zodi cúri diya dé óile, cúri do dé óile, خيرا, ba maana mal, kessú maloré zodi tuáñra cúri do dé óile, rakí zo dé óile, الوصية, wasiyot gorónnan foroz gorí diya giyé dé, lil walidaini, walidain ókkolólla bóliyoré, wal akrabina, ar sáde akrabinolla, yáni rictadar ókkolólla bóliyoré, bil ma'rufi, dostur mutafek, insáfor sáñte. Haqqan alal muttaqin, yián hókum, yián haqqan, yián sáde lazem hók, alal muttaqin, muttaqi ókkolór uore, porhézgar ókkolór uore yián hók, yián lazem, hókum yián lazem, hók, sabet. Tóile ayat ibár mazé Allah taala hokkán ciz, tinnán ciz boyan goijjé. Ekkán óilde, zodi zibá manúic mori zaibói goi, manúic mori zaibói de híbaye wosiyot goronnán manúic íbar uore foroz óiye. Manúic íbar uore foroz kerar diye Allah taala wosiyot gorí zonnán. Zodi kessú mal cúri di zargói de óile, zodi kessú mal cúri di zargói de óile, rakí zargói de óile, héttor mazé manúic íbar uore Allah taala foroz gorí diye wosiyot goronnán. Wosiyot hálla hálla, walidainolla, akrabinolla, rictadar ókkolólla ariya. Tóile tinnán ciz Allah taala tinnán hókum boyan goijjé de, ín óilde ekkán óilde moroinna wala, moroinna walaye ziín niki zibá mori zargói manúic íbaye ziín niki mal eri giyé wa, mal híinot mazé fuain baade, nizor fuain baade, ar honó dusára wares, dusára wares óile mesal báiyain táiyain, e dusára waresor híssare mokoror nógoré. Ítarar híssare ki nógoré? Mokoror nógoré. Hítarar híssare mokoror gorón, taayyun gorón, hodún yián. E mori zargói de manúic íbar wosiyotor benar uore óibo. Mani íbaye zeddúr wosiyot goré héddúr diya zaibo de wares ókkolóre. Ekkán. Dutiyo nombor mazé óilde akarebolla bóli wosiyot goronnán foroz. Akareb mani rictadar ókkolólla bóli wosiyot goronnán, maa baf rictadar inolla wosiyot goronnán foroz. Tin nombor mazé óilde zodi tin borak gorí, tin nombor mazé óilde tin borak gorí ek borak malottún aró bec wosiyot goronnán jaiz nái. Tin borak gorí ek borak malottún aró bec wosiyot goronnán jaiz nái. Tóile añára sai. Kutiba alaikum, Allah taala hoódde foroz gorí diya giyé tuáñrar uore. Iza hazara ahadakumul maut, zettót mazé házir óibo tuáñrar bútottu honókar hañsé mout. Mout honó házir óiye de óile manúic íba ar wosiyot gorí nofaré. Tóile yián to Allah taala hazara ahadakumul maut ttu murad óilde mout házir óibar age age manúic íbattu zana ói zagói de, híba moribó de híyan. Híba moribar age age manúic íbattu ekkán yekin ói zagói de bóle, moutor ziín niki asbab ókkol asé, saman ókkol asé. Yáni mout óde ziín saman asé, ziín niki hozorot, mane zibá niki moutor zibá niki forista asé, forista híba aile híba ekkán ótfa. Yar fore híbar ekkán kessú ziín niki Allar torfóttu nicán diye, iínor zoriya híba buzí fare. Mane, tóile asbab iínor zoriya híba zehón buzí faribó, tóile híbattu ettór mazé wosiyot goronnán foroz. Iín óilde ebtedai Islamor mazé abar, Islamor cúru cúrut wosiyot goronnán foroz accíl. Ayat ibáre abar monsuk goijjé, zibá niki mirasor ayat asé, mirasor ayat íbaye. Mirasor ayat íba honnán, lirrijali nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabuna wa linnisai nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabuna ila akhir. Tóile ayat íbaye abar ayat íbare ki goijjíla? Monsuk gorí félaiye. Tóile ayat íba óilde ebtedai Islamor mazé nazil óilde. Tóile hotá hoçé, tóile zehón manúic íbattu asbabe mout, moutor asbab zehón házir óibo, héttor mazé manúic íbattu wosiyot goronnán foroz accíl. Hoótte, in taraka khairanil wasiyatu, in taraka khaira, zodi manúic íbaye kessú ciz, mane kessú khair ba mana mal. Zene Allah taala Kuran Corifor yar areggwá ayator mazé yó khair ba mana mal murad loiye. Tóile yiántu ódde khair ba mana mal murad. Zodi manúic íbaye mal zodi kessú eri giyé de óile, ene, al wasiyatu, wasiyot goronnán, wasiyatu ibá kutibar naibe faiyel. Wasiyot goronnán foroz gorí diya giyé. Hálla hálla, lil walidaini, walidainolla, maa bafolla wasiyot goronnán foroz. Wal aqrabina, aqrab ba mana rictadar. Rictadar ókkolólla bóli aró wasiyot goronnán foroz. Bil ma'rufi, insáfor sáñte dostur mutafek. Haqqan alal muttaqin, muttaqi ókkolór uore yián sabet, yián foroz. Ne? Faman baddalahu ba'da ma sami'ahu. Faman, pos uwa manúic zibáye niki, baddalahu, bodoli félaiye, tabdil gorí félaiye, baddalahur murad óilde wasiyot. Uwa manúic ze manúiccúa niki wasiyotoré bodoli félaiye, ba'da ma sami'ahu, ba'da ma, uwa cizor baade uwa, sami'ahu, ze cizor niki híbaye fúinne, híbaye yáni wasiyot goijjé dé, mani híbar bafe wosiyot gorí giyé dé, híyan híbaye fúinne, fúnonor baade yó híbaye bodoli félaiyé, yáni wosiyot híballa goijjé dé no, ar zonolla goijjé dé, engori wosiyotor bodoli félaiyé, otóba wosiyot goijjé dé mutafek wosiyot mal noder, wosiyotor mal noder. Héttor mazé, فإنما إثمه, pos becókke إثمه, e wosiyotor guná saáde, mane guná haror óibo, على الذين, ó manúiccúar uore óibo, يبدلونه, ze manúiccúa niki bodoli félaiyé, húr mori zaile óibo wosiyot, wosiyotore, ze manúiccúa wosiyotore bodoli félaiyé, e manúic íbar uore guná híyan óibo. إن الله سميع عليم. Becókke Allah taala óilde سميع, fúnoinna wala, عليم, zanoinna wala. Ayat ibá buzí faijjó niya? فمن, pos ó manúic, بدله, ze manúiccúa niki bodoli félaiyé húr mori zaile wosiyot, ze manúiccúa wosiyotore bodoli félaiyé, bodoli félaibo, بعد ما سمعه, wosiyot baade uwa ziín niki híbaye fúinne, سمعه, húr mori zaile óibo de wosiyot, wosiyotore fúnonor baade híbaye, mani fuaye saáde wosiyot goijjé dé yían fúinne, nizor bafe areggúa maincóre, nizor bafor báiyolla, nizor sasalla kessú dibo buli, dibo to hoiyóre wosiyot goijjé dé yían nizor fuaye fúinne. Fúnonor baade wosiyot yíanore fuaye bodoli félaiye. Bodoli félonor baade, فإنما إثمه, bos ei wosiyotor guná saáde bodoli félaiye dé yíanor guná, على الذين يبدلونه, ó manúiccúar uore óibo, zibáye niki bodoli félaiye, mane wosiyotore, ze manúiccúa wosiyotore guná bodoli félaiye, manúic íbar uore óibo. إن الله سميع عليم, becók Allah taala fúnoinna wala ar zanoinna wala. فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه. فمن خاف, pos ó manúic ze manúiccúattún niki, خاف, dhor óiye dé, من موص, wosiyot goróinna walar torfóttu. Mane eggúa manúic yían mazé tíyai asé, tóile wosiyot goróinna walar torfóttu ekkán, mane, e manúiccúattú sinta lagedde, wosiyot goróinna walar torfóttu جنفا, torofdari, جنفا ba mana eddhaikka. Mani wosiyot goróinna wala maincé, wosiyot gorédde uwa mori zargói de manúic íbaye ettorfiya goríyore ki gorér, wosiyot gorér. Híndilla zodi honókiyóttu nizor dilor mazé aiyédde óile, yáni murda mori zargói, hén somot wosiyot gorér. Ab dháke asfacé manúic, bála manúic asé, ziíne niki córiyotore buzé. Tóile akolmon manúic asé dé, iíne saáde dekédde, ó musin, wosiyot goróinna wala manúic ettorfiya goríyore, جنفا ba mana ettorfiya goríyore, torofdari goríyore wosiyot gorér. Tóile híndilla zehón itará óttaibo, أو إثما, yátoba golti gorér wosiyot goróinna wala manúic. Híndilla zehón itará óttaibo, فأصلح بينهم. Pos wosiyot goróinna wala manúic mori zonor baade yó itará ki gorí diyé? فأصلح, pos sula gorí diyé, بينهم, hítarar dormiyanor mazé. Yáni nizor fuain suain ar rictadaror dormiyanor mazé zodi sula gorí diyé de óile, hondilla sula gorí diyé? Ói wosiyot goróinna wala manúic íbaye golti gorí giyói. Ab tuáñra íbaye endilla ekkán golti goijjé ya, en hoiyóre esla gorí diyé, itará híyanor mazé kobul goijjé. Mane ezzonore bec de félaiye, ezzonore hom de félaiye, híndilla gorí wosiyot gorí félaiye, ettorfiya goríyore. Otóba gorifore nam no dóre, mane tuangor guar nam dóri boi táikke, kiyólla ó tuangor guar muúntu córom no dúa, tuangor guare ki no goré dúa, tuangor guar miyana saá dúa, suk saá deri. Tóile índilla goijjé dé híyan manúic mori zonor baade yó itará ki goijjé? Esla gorí diyé. Esla gorí diyé de óile héttor mazé فلا إثم عليه, pos e musin, e ki goróinna wala, عليه hír mori zaile musin, ba mana wosiyot goróinna wala manúicor uore فلا إثم, pos honó guná no óibo. Buzá giyé né honó baiya? فمن خاف من موص, pos ó manúic ze manúiccúattún niki dhor óiye dé, من موص, kiyór torfóttu, wosiyot goróinna walar torfóttu, wosiyot goróinna walar torfóttu, جنفا, torofdari gorér, mani ettorfiya goríyore wosiyot gorér, híndilla ba, híndilla goríyore zodi, híndilla zodi honókiyóttu sinta lagedde óile, honókiye zodi ótfaiyé de óile, أو إثما, otóba wosiyot goróinna walaye golti gorédde óile, فأصلح بينهم, pos esla gorí diyé hítarar dormiyanor mazé, mani rictadar ókkolor dormiyanor mazé sulah gorí diyé, buzá giyé né? Sulah gorí diyé mani báñgi diyé mamela híyanore. فلا إثم عليه, pos honó guná no óibo híbar uore, yáni murdar uore honó guná no óibo. إن الله غفور رحيم, becók Allah taala maf goróinna wala, رحيم, ar meherbani goróinna wala. Kiyólla guná no óibo dé, ei itarar dormiyanor mazé sula ói giyé dé híyanolla. Zodi sula no óito bóli manúic íbar uore ettorfiya goijjé dé híyanor mazé guná óito. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. يا أيها الذين آمنوا, Ó iman ainnó de manúic ókkol, كتب عليكم الصيام, foroz gorí diya giyé, عليكم, tuáñrar uore, الصيام, ruzare. Ruzare tuáñrar uore foroz gorí diya giyé, كما كتب على الذين من قبلكم, كما كتب, كما zendilla niki, كتب foroz gorí diya giyé, على الذين من قبلكم, uá manúcor uore zin niki tuáñrar age accíl. Zin niki tuáñrar age accíl, hínor uore yó foroz gorí diya giyé. Tafsiror mazé lekér, على الذين من قبلكم, e ayator tukura yián Kuranor ze honó zagat aibó aiyók, yiánottú murad bóle Hozorot Adom alaihissalatu wassalam lóti nobi akhir zaman Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam foijjonto zedún coriyot giyé, fottiyek coriyot murad. Fottiyek coriyotor mazé, ene fottiyek coriyotor zedún ummot asé, ummot beggín murad. Tóile fottiyek ummotor uore yó héndilla ruzare ki gorí diya giyé, foroz gorí diya giyé, zendilla nomazore foroz gorí diya giyé. Ene, tóile Allah taala ki hoódde, يا أيها الذين آمنوا, ó iman ainnó de manúic ókkol, كتب عليكم الصيام, foroz gorí diya giyé tuáñrar uore, الصيام, ruzare, كما كتب على الذين من قبلكم, كما كتب, zendilla niki foroz gorí diya giyé, على الذين, uá manúcor uore, من قبلكم, zin niki tuáñrar age accíl, manúic ínor uore ruzare foroz gorí diya giyé, لعلكم تتقون, taki tuáñra forhézgar óibolla, basibólla, hoó kiyóttu basibólla, gunáttu basibólla, wagaira. Mane guná wagairattú basibólla. أياما معدودات. Ayator tukura yiánottú Allah taala ek Romzanor, ziyán niki ruzar zin niki ayyam asé, din ókkol asé, inor torof icára. Tóile inottú murad óilde Romzan mac. Ziyán Romzan mac asé, cámnor ayator mazé tofsil bar bar hoói dibo kumatot. Ayyame ma'dudattú murad óilde ki Romzan. Ayyaman ma'dudat, hoekkán gona giyé de héndilla din. Ayyaman mani hoekkán din, ma'dudat zinore gona giyé, zinore gonna cóinna kessú din, inor mazé tuáñra ruza rakíba diya. Faman, yiántu abar ayat yiántu lóti Allah taala ruksot dedde, bondare Allah taala muhúllot dedde, mane ejazot dedde. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. فمن كان منكم, bas, من كان, uá manúic zibá niki óibo, منكم, tuáñrar bútottu, مريضا, biyaram. Tuáñrar bútottu ze manúic biyaram óibo, manúic íba ek kisim óiye no manúic, أو على سفر, otóba uá manúic ze manúic niki musaferot mazé tákiba, musafer abar córi'i musafer ówa foribó. Córi'i soforot mazé, córiyote ejazot dede héndilla soforot mazé óiba, héndilla musaferot mazé zehón óiba, otóba tuáñrar bútottu zehón manúic biyaram, honó zon biyaram foribó, manúic íbaye, فعدة, bas manúic íbare iddot, yáni manúic íbaye ruza rakíbo de, من أيام أخر, dusára dinot mazé, Romzanot mazé no rakíbo, oinno thaimot mazé rakíle faribó manúic íbaye ruza, Romzanot mazé no rakí faribó. Ze manúiccúattu biyaram óibo, otóba ze manúiccúa soforot lamibó, ei dui kisimma manúic íne Romzan bade oinno thaimot mazé ruza rakí faribó, Romzanor ruzare oinno thaimot dóri di faribó, Romzanot mazé no dóriyóre, en hoiyé diya. من أيام أخر mani Romzan bade oinno thaim, mane, وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، وعلى الذين, ar uá manúcor uore uá, zine niki, الذين يطيقونه, zetará niki tuakot raké ruza rakíbar, zetaráttu niki tuakot asé ruza rakíbar, فدية طعام مسكين, bas manúic íbaye ruza no raké de óile, héttor mazé manúic íbaye fidiya dibo, طعام مسكين, eggúa miskinor hána, eggúa miskinor hána hábaibo, otóba eggúa miskinor hánare direct íbare de félaibo. E ayat ibá abar monsuk ói giyé goi, nasekh ói giyé goi, Allar to ayat ibáre nasekh gorí félaiye. Ar eggúa ayat loiyóre, ayat híba óilde, فمن شهد منكم الشهر فليصمه. Bas uá manúic zibá niki, tuáñrar bútottu ze manúic niki Romzan macor lóti manúic íbaye ruzare rakíbo. E ayat híbar zoriya ayat ibá monsuk ói giyé honnúa. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. Uá manúic ze manúic niki Romzanor ruza rakónor tuakot asé, Romzanor ruza rakí farer, rakónor baade yó no raké, manúic íbaye eggúa miskinore, eggúa fokir gorifore hána hábaibo, otóba hána hábai de dun thiañ de félaibo, en hoiyóre ayat asé diya, ayat ibá monsuk ói giyé goi, ayat ibár uore amol gorá no zaibo. فمن تطوع خيرا فهو خير له. Bas uá manúic ze manúic niki kúcir sáte goríbo behétor neki ókkol, فهو خير له, bas manúic íballa bóliyóre beci behétor híyan. وأن تصوموا خير لكم, ar sáte tuáñra ruza rakíba, خير لكم, yían sáde tuáñralla bóli beci behétor, إن كنتم تعلمون, zodi tuáñra zanodde óile, buzodde óile.